berjuji ya peboy don asal mamonang-monang. Damang. Lakading nunga udot tu lekuru ibotokku tuk songon dia pe songon lima songon pangalahon ni parsoduk bolumon sidok-dok perjual tu boruku mulai dak ko dak memang naman sedo takas di budai bolo omamon ujung-ujung motor sinang so bibir do habi tekil pasikolako sopa so sanggup doa yang pasti kalau belum konang inarwana itu, alai tupa do di Tuhan inang boru. Kita berkata do lekon nunggu babu sokon di saya itu dok kira aku lebar tu sini lekon kape pos roh aku tu dua di saya baca baru-baruku do lekon jadi sungguh ni boleh ya elah so kata kiwa tangi kon pos roh aku di bawah ada aju babu personduk modal pak ate jadi sokor hata ina betul ibadah kodokku tua heran to boruku tua lama tua si korong di ro di berbatua tua nana tua bor babo helaku do to boruku dongam mu batu rumah tua Palen ibu tahu tak kasihun dia kira tainang sioloi poda dohoi nang mulai lahir holon ataknya SMP doi jolo nami nang sampai nagawi ko mulai saya masa unagawin dang ya jolo ko mulai sadari oni nang ungaho ripem berjumah hoi nang bersimat hua unak katopo tori pajai terhatok mau nang ilili ador muda nang beruku au mengaku dah hoi nang sioloi pore dah hoi nang au dokon ai dok bapa ya lusi hori nang beruku tanggung jawab doi nang ya orang tuamu mulai tamat tu sekolah nang ibarat sehodo bapa nang sab operasi pe bapa tong nuyurus soy nang satu sadarion mulai tak nyoni nang ungamar rumah tangga nang ikoni boto helaku doi nang mangale sesuatu hohu bapakmu kalewat dohu mar bapa nang songoni bapakmu holong ni rohani bapakmu nang dah beruku berjumalan yodai nang bertemu nak baru amang baru si palenon ibu tu kamu dong ngau rasa ibu tu ipamuwa sikali tu rasa songot dia kedan ni si palenon dana baru pore hamu ma paru memod dana baru pore hamu marana edaku hasian mulai hanon terseak ma edaku dah dot tamu damang bawa sona barenang herato mai tori lili ador na ho denang berku abang udah lah iya amang padenami la pasahaton ulus selama bagaimana hobartus ya mang Sono
asal mamonang-monang. Damang? Songonay ma. Ase mekil dohita unang tangis baba. Iya, mundur mak.